Hola a todos, yo soy Zero. Yo les vengo a hacer la reseña del DVD de Los Caballeros del Zodíaco, la leyenda del santuario, edición limitada. Esta es sin duda la mejor edición, el paquete en realidad, mejor packaging que tuvo la Argentina de alguna película de anime. Esta es totalmente igual a la edición japonesa en todos los aspectos. Como pueden ver, tiene un frente parecido a lo que es la caja de la armadura de Pegaso. Bueno, vamos a ver. La película se estrenó en Argentina y algo. Está viendo que es un poquito reflejo. Bastante bonito. Tiene el extra de las entrevistas de María Castañeda, María Fernanda Morales, Pepe Vich y Ricardo Mendoza. Digamos que realmente los fans de Sensei hicimos incluso lo imposible para que se adapte al español latinoamericano con las voces originales. Y sin duda agradecemos a Pegaso, que la mamá de salud, y reconocemos el desenlace siempre va de los fans para los fans. Esta película tiene muchos Fui con la mentalidad de que esto era un nuevo set, y creo que por eso lo disfruto mucho. Bueno, mucha introducción y vamos a ver algo. Vamos a ver cómo está. Como os dije, esto es una edición totalmente igual a la japonesa, con todos los extras. Son pequeños brillecitos parecido como collares en material hecho de cartón duro. No sé si la edición japonesa es metal o chapita. Dragon Shiryu, Sensei Yoga, Pegaso Seiya, y el último, Shonen Andromeda. Me pareció un poco triste, decepcionante el que no tenga de Fénix. Sin embargo, se supone que los caballeros de bronce, Fénix también de bronce, eran los principales, así que aquí está. Luego de esto tenemos un certificado de originalidad, autenticidad. Sí, acá en Argentina se vendieron 5.000 copias y yo tengo entre las primeras 200. No sé cómo le fue en ventas, realmente eso no me interesa averiguar. Sé que varios fans estuvimos entusiasmados por esto. Estos son postales de los caballeros. Ahí está. Cada uno de ellos.
Chan, bastante bonito, con Aries. Shiryu con Cáncer. El musical de Cáncer fue súper bizarro. Tenemos a Yuga con Camus. Las armaduras de los caballeros dorados estuvieron muy geniales. Me gustaron mucho. Tenemos a Pegasus Seiya con Aldebarán. Y a Fénix con, no estoy seguro si es Capricornio, Caballero de Capricornio, o Saga, no estoy seguro de cuál es. No recuerdo. Y también vienen con mis posters originales. Tenemos los protagonistas. Atena, me gustó mucho el diseño de Atena. Y tenemos